Tsawrmyanr jav-eu jeq dawqtawvluf, khanqsaer jav-eu jeq dawqtawvluf, poeq-awr zif-eu yawqjeq nar, bymr-awr nya-eu dawqtawv, muiq-awr tsaq-eu jeq dawqtawvluf, yasiq tsawrganr deuq yawqjeq nar, kuv-awr byan-eu jeq dawqtawvluf, yabyaer jir ya mae. Arghaer tsaqler-eu jeq dawqtawvluf, khanqsaer jaev-eu jeq dawqtawvluf, jeqjav jav-eu yawqjeq nar, yataq jir ya-awr, pafshuir taef paf gar maqgar, paf nyoerjir ni gaqluf mae. Daefzir jir-eu aqyamq tsaqlar nar, yabyaer jir ya mae. Mir khoertav aer-eu jeq-aq, tiqkhaeq taef yamawr joeqtaq-awr, yaghawq-ir mae. Aqyamq keuvlar nar, maqbyaer maqbyaer coer-eu khawf, yaghawq-ir-eu aqyamq deuq javluf mae. Mir khoertav-anr daqyan lof-aer daefluf mae. Tsawrmyanr jav-eu jeq dawqtawvluf, khanqsaer jav-eu jeq dawqtawvluf, poeq-awr zif-eu yawqjeq nar, bymr-awr nya-eu dawqtawv, muiq-awr tsaq-eu jeq dawqtawvluf, yasiq tsawrganr deuq yawqjeq nar, kuv-awr byan-eu jeq dawqtawvluf, yabyaer jir ya mae. Arghaer tsaqler-eu jeq dawqtawvluf, khanqsaer jaev-eu jeq dawqtawvluf, jeqjav jav-eu yawqjeq nar, yataq jir ya-awr, pafshuir taef paf gar maqgar, paf nyoerjir ni gaqluf mae. Daefzir jir-eu aqyamq tsaqlar nar, yabyaer jir ya mae. Mir khoertav aer-eu jeq-aq, tiqkhaeq taef yamawr joeqtaq-awr, yaghawq-ir mae. Aqyamq keuvlar nar, maqbyaer maqbyaer coer-eu khawf, yaghawq-ir-eu aqyamq deuq javluf mae. Mir khoertav-anr daqyan lof-aer daefluf mae. Mir khoertav aer-eu jeq-aq, tiqkhaeq taef yamawr joeqtaq-awr, yaghawq-ir mae. Aqyamq keuvlar nar, maqbyaer maqbyaer coer-eu khawf, yaghawq-ir-eu aqyamq deuq javluf mae. Mir khoertav-anr daqyan lof-aer daefluf mae. Mir khoertav-anr daqyan lof-aer daefluf.